أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Аввал башлап Аллагьгъа макътавлар болсун. Аллагьу Таала бизге берген ниъматлары саялы, Аллагьу Таала бизин бусурманлардан этип яратгъан саялы, оьзюне ибадат этегенлерден, жумагъа гелегенлерден этген саялы Аллагьгъа макътавлар болсун. Аввал башлап, биринчи оьзюме, сонг сизге эс тапдырма сюемен. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين. Аллагьу Таала Къуранда айта: «Гьей бусурманлар, гьей иман салгъанлар, Аллагьдан къоркъугъуз ва гертичи адамлар булан, динни тутгъанлар булан, алимлер булан болугъуз», — дей Аллагьу Таала, сиддикъинлер булан, Аллагьны таныгъанлар булан болугъуз, дей. Биринчи биз къаст этмеге тарыкъ зат Аллагьдан къоркъуп, сёзде де, айтагъан, этеген ишде де Аллагьдан къоркъмагъа тарыкъ. Сонг къаст этмеге тарыкъ адам къаркъарасы ман яхшы адамлар ман болмагъа, къаркъарасы ман болмай буса, сюювю ман сама да болмагъа тарыкъ. Ондан сонг бизин уьстюбюзге гелген Ражаб ай, Аллагьу Таалагъа макътавлар болсун, бизин бу сыйлы гьарам айлагъа етишдирген саялы. Аллагьдан тилейбиз, Аллагьу Таала бизин Ражаб айыбызны да, Шаъбан айыбызны да берекетли этип, бизин савлукъ булан, саламатлыкъ булан, иман булан Рамазан айгъа етишмеге Аллагьу Таала тавфикъ берсин деп айтып, Аллагьдан тилейбиз. Имам ат-Табарани, рагьматуллагьи алайгьи ва радияллагьу ангьу, гелтире Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламны сёзлерин: «إن لله في أيام الدهر نفحات فتعرضوا لها». Аллагьу Тааланы йылны ичинде бир-бир гюнлери бола, дей, бир-бир заманлары бола, оьзюне рагьматларын, рагьмат савгъатларын яягъан. «فتعرضوا لها», сиз шоланы къыдырыгъыз, сиз шоланы алмагъа къаст этигиз, дей. Гьали сыйлы гюнлер гелген заманда оланы алма нечик къаст эте адам? Адам юрегин Аллагьгъа бакъдырып, ибадатлар этип, Аллагьны гьакъындан ойлашып, динни гьакъындан ойлашып, Къуран охуп, оразалар тутуп, шолай Аллагьу Тааланы рагьматларын излей адам, къаравуллай. Сонг Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айта: «Сиз шоланы излесегиз, болма бола сизин биригизге Аллагьу Тааланы рагьматы, савгъаты тийип, шондан сонг сиз бирде де талайсызлардан болмажакъсыз», — дей. О саялы сыйлы гюнлер, сыйлы айлар, сыйлы гечелер гелген заманда Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва саллам буйругъуна гёре биз Аллагьны рагьматларын излемеге тарыкъбыз. Аллагьу Таала бизге сыйлы гюнлер бере, сыйлы гечелер бере, оланы сыйлылыгъын да билмейли, обычный гюн гетегендей гетип къалмагъа ярамай. Биз билмеге тарыкъбыз, гьали бизин уьстюбюзге гелген ай Ражаб ай, сыйлы ай, гьарам ай. Аллагьу Таала Къуранда айта: «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض». Гертиден де, айланы санаву Аллагь янында, Аллагьу Таала кёклени, ерлени яратгъандан берли 12 ай бардыр, дей. 12 ай бар юрюйген. «منها أربعة حرم». Шо 12 айны ичинде дёрт ай бар, оьзлер гьарам айлар. «ذلك الدين القيم فلا تظلموا فيهن أنفسكم». Муна шулай болмакълыкъ, 12 ай болмакълыкъ, сонг оланы дёртевю гьарам айлар болмакълыкъ, шо янгыз тюз санавдур, Аллагьу Таала тюз салгъан кюйдюр. «فلا تظلموا فيهن أنفسكم». Шо айларда, шо гьарам айларда, сыйлы айларда сиз оьзюгюз оьзюгюзге зулму этмегиз, гюнагьлар этип, дей. Зулкъаъда, Зулгьижжа, Мугьаррам. Артлы-алды гелеген уьч гьарам ай бар, сонг айрыча гелегени бар, Ражаб ай, шо гьали бизин айыбыз. Гьарам айлар деп айта, бу айланы сыйлылыгъы бар экенге, гьарам айлар деп дагъы да айта, бу айларда бусурманлагъа дав этмеге гьарам болгъан. Алда, дин гелгенче алда да, жагьилия заманда, дин гелгенче алдагъы заманда да шу айланы гьюрмети сакълангъан. Шу айларда араплар бир-бири булан дав этмей болгъан ва башгъалагъа да чапгъын этмей болгъан. Шу айларда гьажгъа барагъан, умрагъа барагъан айлар, адамлар парахат барып болсун деп айтып. Къатадат радияллагьу ангьу айта: «العمل الصالح أعظم أجرا في الأشهر الحرم». Яхшы амал этмек зувап булан, ажру булан бек уллу боладыр, бек сыйлы боладыр шу гьарам айларда. Ай, гьали биз Ражаб айны гьакъында сёйлей бусакъ, Ражаб ай гелгенче этген садагъангдан зувап иш, Аллагьны разилигин гелтиреген иш. Амма тек Ражаб ай этмек буса, дагъы да сыйлы, дагъы да оьр бола. Ораза тутасан башгъа айда, ораза тутмакъ уллу ибадат. Сен Ражаб айда тутасан, о дагъы да сыйлы бола, Ражаб ай этген саялы. Башгъа айларда олтуруп Къуран охуйсан, гьарам айда охугъанда дагъы да бек сыйлы бола. «والظلم فيهن أعظم من الظلم فيما سواهن». Зулму этмек де бек уллудур. Ай, зулмуну гюнагьы да бек уллу языладыр башгъа айлардан эсе. «وإن كان الظلم على كل حال عظيما». Гьали именно гьарам айлар гелмесе де, зулму бек уллу гюнагьлардан, шолай болса да, гьарам айларда дагъы да уллу болуп языла. Зулму деп айтагъан зат адам башгъа адамгъа этеген зулму да бола. Амма тек лап да уллу зулму адам этеген, адам оьзю оьзюне этеген. О да не затдыр? Адам гюнагь ишлер эте. Гьали имам Къатадатны сёзлерин, радияллагьу ангьу, гелтирген оьзюню тафсиринде имам Багъави де, Ибну Касир де, башгъаларына да болма бола. Гьали адам оьзюне зулму этмейми? Сыйлы айлар геле, сыйлы гюнлер геле, гелгенин де билмей, гетгенин де билмей, обычный яшав этип гетип къала. Аллагьны таныгъанлар, Аллагьны сюегенлер бу айланы, бу гечелени, бу гюнлени гьюрметлерин сакълап, кёп амаллар этме къарай, Аллагьны разилигин алма къарай, юреклерин тазалама къарай яман хасиятлардан. Сен буса обычный яшап турагъан кюйде яшайсан. Шо уллу утдурмакълыкъ тюгюлмю? Шо уллу зулму тюгюлмю адам оьз-оьзюне этеген? О саялы эс тапмагъа тарыкъбыз гьар биз, Аллагьу Таала сыйлы айлар берген. Алимлер айта болгъан, Ражаб ай чачагъан ай деп айтып, Шаъбан ай сув тёгеген ай деп айтып, Рамазан ай буса емишлени алагъан ай деп. Чачмагъан адам емишин алмажакъ. О саялы биз Ражабны, Шаъбанны да, Рамазанны да ибадат булан оьтгермеге тарыкъбыз. Дин булан оьзюбюзню машгъул этип, Къуран охуп болмайгъанлар Къуран охума уьйренип, намазын тюзлеп, кёп адам бар намаз къыла, алгьамын тюз охумай, аттагьиятын тюз охумай. Шо ишлени бу айларда сама да бираз кёп заман бермеге тарыкъ динни ишлерине. Гьали Ражаб айны ичинде болгъан бир нече ишлер бар уллу. Оланы бириси الهجرة الأولى. Биринчи Маккадан гёчмеклик. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам динни алып гелген заманда Маккагъа, Маккадагъы мушриклер Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламны да, бугъар иман салгъан бусурманланы да къыйнай бек. Артда дагъы ёл тапмай, чарасыз болуп, бусурманлар биринчи гьижра этген Гьабашагъа. О да болгъан бешинчи йылда, дин гелгенден сонг, пайхаммарлыкъ гелип 5 йылдан сонг, шо да болгъан Ражаб айны ичине. Ражаб айны ичине болгъан. Сонг дагъы да уллу ишлер, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам ахырынчы къазаваты, Гъазвату Табук, шо да болгъан Ражаб айда. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламны къазаватларыны ахырынчы къазаваты. Ражаб айны ичинде болгъан ишлени лап да уллусу, о да дюр Ал-Исра вал Миъраж. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам Маккадан Байтул Мукъаддасгъа, Палестинагъа, бугюн буса дав болуп турагъан ерлеге баргъан, ондан сонг етти кёклерден оьрге гётерилип, Миъражгъа гётерилген заман. Шо да болгъан Ражаб айны 27-нчи гечесине. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам оьзю Мадинагъа гьижра этгенчеге бир йыл алда болгъан деп эсгериле, кёбюсю алимлер шу сёзде токътагъан. Ва шогъар гёре алдан берли амал этилип гелген шо гюн деп айтып, Исра вал Миъраж болгъан гече. Дагъы да агьамиятлы иш Ражаб айда болгъан, намаз борч болгъан. Исра вал Миъраж, шо Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам Миъражгъа гётерилген заманда Аллагьу Таала умматына савгъат этип намаз борч этген. Шо да болгъан Ражаб айны ичинде. О саялы Ражаб айда айрыча агьамият бермеге тарыкъбыз гьарибиз намазларыбызгъа. Намазлагъа гьар ким агьамият бермеге тарыкъ. Гьали тюкенлерде бола чы бир скидкалар болагъан, бир багьалары тюшеген заман, бир бек багьалы зат сен алма сюе эдинг, алма сюе эдинг, алып болмайдынг, акъчанг етишмеген саялы багьасы тюшген, сен сразу барып шону аласан. Муна гьали шу айлар, Ражаб ай болсун, Шагьбан ай болсун, Рамадан ай болсун, бизге гележек, Аллагь буюрса, шу айлар, ону шолай айлардыр. Аллагьу Таала оьзюне кёп зуваплар берген. Аллагьны разилигин сюегенлеге, Аллагьны таныгъанлагъа, динни юрютме сюегенлеге уллу байрамлар гьали. Уллу байрам гюнлер. Уллу байрам гюнлер дегенде кёп зувап алып бола деген затны айтаман. Гьарам айланы сыйлылыгъына бирев де шеклик де этмей, гьарам айланы сыйламагъа да тарыкъ. Гьали булай сорав геле. Шу Ражаб айны ичине, гьали Къатадат айтгъандай йимик, гьарам айларда этилинген зувап ишлер, не иш сюйсе болсун, садагъа этмек, арив сёз айтмакъ, башгъагъа кёмек этмек, Къуран охумакъ, намаз къылмакъ, ораза тутмакъ, Къуран охумакъ, бары да бек артыкъ сыйлы бола дей башгъа айлардан эсе. Гьали именно Ражаб айны гьакъындан бизин заманда бар олай адамлар яягъан, Ражаб айда ораза тутмагъа ярамай деп айтып. Бир гьакъылсыз сёзлер де айта, бидъа деп айтып ва башгъа тюрлю сёзлер айтып, шолар бары да хата сёзлер. Гертиден де герти, Ражаб айны оразасыны гьакъындан кёп мавдуъ гьадислер бар. Мавдуъ деп айтагъан зат — яла япгъан гьадислер. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айтмагъан затланы айтгъан деп чыгъарып къойгъан вымышленный гьадислер бар. Олар болса да, Ражаб айны сыйлылыгъына бир де кемчилик этмей. Ражаб айны оразасын тутмагъа сюннет деп айтагъан алимлер де мавдуъ гьадислеге бир де таянмагъан. Мавдуъ гьадис гьали болма бола, телефонларда гелип къалып бола биревге, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам булай айтгъан, олай айтгъан деп, шо именно Ражаб айны гьакъындан, Ражаб айны оразасыны гьакъындан, шону билмей туруп яймаса яхшы. Билмей туруп яймаса яхшы. Неге тюгюл де Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айтгъан: «Ким биле-биле туруп магъа ялгъан айтса, ай, мени атымдан ялгъан айтса, оьзюне жагьаннемде ер онгарсын», — деп айтгъан Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам. О саялы мавдуъ гьадисни не жамаатгъа айтма да ярамай, не башгъалагъа яйма да ярамай, огъар гёре амал этмеге де ярамай мавдуъ гьадисге. Шо себепден буса ярай, шолай деп эсиме геле, адамлар гьали Ражаб ай ораза тутмагъа ярамай, Ражаб ай бидъа, Ражаб ай ораза тутгъан адам, булар айтагъан кюйде, гюнагьгъа тюшюп къала. Амма тек бу сёзлер тюз тюгюл. Адам булай ойлашма ярамай. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламны гьадисини гесеги бар. Аль-Багьили деп айтагъан асгьабагъа Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айтгъан: «Сум миналь хуруми ватрук». Уьч керен айтгъан. Гьарам айларда ораза тут ва къойма да къой деген. Борч тюгюл ону оразаны тутмагъа. Бир гюнлерин тутуп, бир гюнлерин къой. Бир гюнлерин тутуп, бир гюнлерин къой деген. Ай, гьарам айлагъа гире Ражаб ай да, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам Ражаб айны оразасын тутмагъа буйрукъ этген болуп токътай. Башгъа гьадиси, Усамат ибн Зайд радияллагьу ангьума айта, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламгъа мен айтдым дей: «Я Расулаллагь, лам арака тасуму минаш-шугьури ма тасуму фи Шаъбан». Мен сени башгъа айларда гёрмедим олай кёп ораза тута туруп, сен Шаъбан айда кёп тутагъанда йимик дей. Ай, Шаъбан айны оразасын кёп тутасан, башгъа айларда олай кёп тутмайдынг. Ай, гьикматы, себеби не зат деп сорагъан. О заман Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айтгъан: «Залика шагьру ягъфалун-насу ангьу байна Ражаб ва Рамадан». Шо Шаъбан ай олай ай деген, Оьзюне ибадат этмекден адамлар гъафул болуп къала Ражаб айны да, Рамазан айны да арасында деген. Ай, Ражаб айда да кёп оразалар тутуп, Рамазан айда озокъда да тута, шу Шагьбан айны къутгъарып къоягъан саялы мен кёп тутаман дей. Мундан англашыла, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам заманында да Ражаб айда ораза тутулгъан, оьзю де тутгъан ва биревге де Ражаб ай оразасын тутмагъыз деп де айтмагъан. Шу гьадисге гёре. Бу гьадис гьасан гьадис. Бугъар аркъа таяма ярай бу амалларда. О саялы гьали бирев, кёбюсю гьалда жагьил, молодой яшланы алдында бола олай затлар. Шу ярамай деп айтмакъ учун Ражаб айны оразасын тутмагъа. Булай сорав бола: нече китап охугъансан сен шу Ражаб айны гьакъындан, оразаны гьакъындан? Сен шону айтамысан ярамай деп? Нече китапда охуп къарагъансан шону гьакъындан? Нече алим не деп айтгъанын къарагъансан? Нече фикъгьи китапларда не деп айтгъанын къарагъансан? Яда буса бизин заманда олай сорамай, бираз башгъа сорама тарыкъ. Нече видео къарагъансан телефонда деп? Шолай болуп къала бизин заманда. Гьали биз, илмубуз аз адамлар, араб тилден арек адамлар, илмулардан бек арек адамлар, бизин ихтиярыбыз ёкъ. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам гьадисде булай айтгъан, Аллагьу Таала Къуран аятда булай айтгъан деп айтып, оьзюбюз бир гьадисни гёребиз яда бир Къуран аятны гёребиз. Шондан гьукму чыгъарып къоймагъа, бу зат ярай, бу зат ярамай деп бизге ярамай. Бизге не этмеге тарыкъ? Къуранны да, гьадисни де, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам яшавунда нечик гьукмуланы алмагъа гереклигин де, араб тилни де, араб тилдеги сёзлени барыны маъналарын билген уллу алимлеге сорап къарама тарыкъбыз. Шулай-шулай гьадислер бар, шу масъалада не гьукму чыгъара уллу алимлер деп айтып. Гьанафи мазгьабда да, Малики мазгьабда да айта, Ражаб айда ораза тутмакъ сюннет деп айта. Шафии мазгьабда айта, Ражаб айда ораза тутмагъа сюннет деп айтып, бир-экевюн эсгеремен. Бизин мазгьабда айтгъан алимлени: имам Навави, рагьматуллагьи алайгьи, Шейхул Ислам Закария ал-Ансари, бу да айтгъан, ар-Рамали, Ибну Гьажар ал-Гьайтами, Изз ибн Абдиссалам, бу бизин мазгьабдагъы башгъа уллу алимлер де айтгъан, Ражаб ай ораза тутмакъ сюннет болады. Гьанафи мазгьабдагъы алимлер бир-бирлери айтгъан, Ражаб айны бир гюнюн де къутгъармайлы, савлай Ражаб айны тутуп къоймагъа карагьат бола деген, яхшы тюгюл олай деген. Амма тек Ибну Жавзи ал-Гьанбали, Абул Фараж ибну Жавзи ал-Гьанбали, рагьматуллагьи алайгьи, айта: «يستحب صوم الأشهر الحرم وشعبان كله». Сюннет боладыр, яхшы боладыр гьарам айланы да, Шаъбан айны да савлай тутмагъа дей. Ай, Гьанбали мазгьабда бираз алда айтгъаны, савлай айны тутмагъа карагьат бола деп айта кёбюсю алимлери. Гьанбали мазгьабдагъы уллу алимлени бириси Ибну Жавзи айта, савлай тутмакъны да сюннет гёремен дей. Гьали бу гьали бизин заманда тувуп къалгъан масъала тюгюл, Ражаб айда ораза тутмаса яхшы, тутмагъа ярамай, бидъа деп айтагъанлар. Олай соравну берген болгъан Изз ибн Абдиссаламгъа, рагьимагьуллагь. Бу айтгъан: «والذي نهى عن صومه جاهل بمأخذ أحكام الشرع». Ражаб айда ораза тутмакъдан гери урагъан адам, шо шариатны гьукмулары къайдан алынагъанны да билмеген адам, жагьил адам, илмусуз адам деген. Шогъар сорагъан заманда бирев сорай огъар, шулай бир адам айта, Ражаб ай, Изз ибн Абдиссалам айта, шо адам жагьил дей. Илмусу да ёкъ шо адамны, шариатны илмулары къайдан алынагъанны билмей дей. Ибну Гьажар ал-Гьайтами, рагьматуллагьи алайгьи, бугъар да сорагъан болгъан шо кюйде, бу да айтгъан шо кюйде, илмусу да ёкъ. Къадилеге, о заман къадилени гючю бар, гьали бизин заманда судьялар нечикдир? Оланы адамлары бар, йиберип, тутуп, бир зат этип болагъан. Ибну Гьажар ал-Гьайтами айта, Ражаб айны оразасын тутмагъа ярамай деп айтагъан адамны шо къадилер, судьялар тутуп, тазир бермеге тарыкъ деген. Шогъар наказание этме тарыкъ шолай адамгъа деген. О саялы, аявлу бусурманлар, шулай масъалаларда сакъ болмагъа тарыкъ. Бир зат ярай, бир зат ярамай деп айтмагъа. Гьали илму охуйгъанлагъа да булай айтылмагъа тарыкъ сёз бар. Илму охуйгъанлар китапларда кёп-кёп сёзлер гёре. Мисал учун, гёресен, 10 алим бир затны айта, этмеге яхшы деп, бир алим айта, этмесе яхшы деп, сен шо этмесе яхшы деген алимни, бир алимни, шону эсгермей къой. Оьзюнге билемсен бил, башгъа авам адамлагъа айтмагъа тарыкъ тюгюл. Неге тюгюл эсе, илмусу аз адамлар, олар къарап тура, шу бир сыйлы гюнлер гелсе, шо гюнлерде ораза тутажакъ эдим деп. Шо гюнлерде тутагъан оразаларын этесен муну гери уруп. Шариатгъа къаршы чыгъагъан зат ёкъ чу. Эгер шариатгъа къаршы чыгъагъан зат буса, бизин борчубуз айтмагъа. Амма тек мунда шариатгъа къаршы чыгъагъан зат ёкъ. Кёбюсю гьалда шу бу айлар ораза тутмаса да ярай, бидъа деп айтагъанлар, токъташмагъан дей олар. Токъташмагъан деп айтмагъа сюе, амма тек тюз тюгюл. Токъташгъан, ачыкъдан ачыкъ гелеген гьадислеге де амал этмей чи оьзлери де. Жума гюнлер нечик гелмеге тарыкъ жумагъа? Жума ахшамлар, хамис гюн гече нечик оьтгермеге тарыкъ оьзюн? Оланы да юрютмейбиз чи. Юрютеген затланы сама къоймагъа тарыкъ. Бизин заманда бусурманланы арасында эришивлер таман. Шу яхшы амалларда хотя бы чыкъмагъыз, шу ярамай, бу ярамай деп айтып, бидъа этесиз деп, гьар затгъа бидъа деген ат тагъып турасыз. Олай ярамай, шо затдан сакъ болмагъа тарыкъ. Ражаб ай ораза тутмагъа сюннет бола, Ражаб ай гьарам ай экенге. Шону билмеге тарыкъбыз. Имам Гъазали рагьматуллагьи алайгьи оьзюню «Ихья улумуддин» деген китабында айта: Аллагьу Таала бир къулну сюйген заманда шону къоллай, ай, шогъар имканлыкъ бере яхшы амаллар этмеге сыйлы заманларда. Сыйлы заманларда имканлыкъ бере сыйлы ишлени этмеге. Ва Аллагьу Тааланы бир къулгъа ачуву чыкъгъан заманда, валь-иязу биллагь, Аллагь сакъласын, Аллагьу Таала о адамны ойларын яя, ай, бир затда токътап болмай, бир амалны этип болмай. Сонг сыйлы гюнлерде шолай адамлар яман ишлер этип къоя. Аллагьны лап да уллу азабы деп айтып къойса да ярайгъан кюйдеги зат бу дюньяда. Уллу сыйлы гюнлерде сен гюнагь иш этемисен. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам булай дуа эте болгъан: «Я мукъаллибал къулуби, саббит къулубана ала диник». Гьей, юреклени алышдырагъан Аллагь, бизин юреклени сени динингде къатты эт деп айтып. Биз де шону тилейбиз Аллагьдан, Аллагьу Таала бизин юреклерибизни барибизни динде къатты этсин, я Аллагь. Арабыздагъы гиччи эришивлени тайдыртып, динни калимасыны тюбюне, ла илагьа иллаллагь Мугьаммадур Расулуллагьны тюбюне жыйылып, бир болуп, сыйлы затланы сыйлылыгъын англап, шоланы сыйлап болмагъа Аллагьу Таала тавфикъ берсин барибизге де. Гьакъны гьакъ кюйде гёрсетсин ва гьакъны артына юрюмеге тавфикъ берсин. Ялгъанны, терс ёлну терс кюйде гёрсетип, шондан сакъламагъа да тавфикъ берсин, я Аллагь. Валгьамдулиллагьи раббил аламин.